Mi ke remarká tambe ku aparte di COVID-19, nos ta konsiente ku tin mas infekshon respiratorio, manera tur aña, tambe ta lantando kabes. Ora ku bo mira otro infekshon respiratorio tambe ta chèns di lanta, esei ke men ku e medida di higiena no ta kompletamente na lugá. Nos mira rinovirus basta aña aki, fin di aña aki, i tambe RSV, tambe nos mira parainfluenza, nos mira adenovirus, dus tin diferente di otro virus tambe ku ta lantando kabes, banda di COVID. Esei nos a haya diferente persona tambe, ku i mucha, ku tin mas ku un infekshon. E ta asina mas peligroso pa mucha, pa hende grandi tambe. I tambe mi ke remarká ku e parti di vector, lokual nos yama vector infecties, no? Ku ta dengue, zika i chikungunya, tambe nos ta hayando algun kaso nan ta drentando. Esei ta un otro vector, esei ta sangura ta kousa esaki, pero bo por imaginá si un persona haya dos òf tres di esakinan huntu, e problema ku ta signifiká pa salú públiko, pero tambe pa nos hospital. I lokual nos ta purba di kuida mas tantu ta e kapasidat di hospital.